Ou te fiafia ofo alofa ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu tele o si o tatou atunuu o lo o faapena ona maimoa mai i lenei taimi, le aso Toonai lenei, le ona aso 29 lenei o le masina o Aperila. Manatu foi ia o le aso Toonai mulimuli lenei o lenei masina, le pei ona outou maimoa ma silasila mai, ia lea ua uiina tuusao atu a tatou faasalalauga i luga o le tautua ma le auaunaga lenei a le Samoa Entertainment TV i le tatou maketi lenei Fugalei nei. Mo lo outou silafia, ia, o le pei ona i ai le tulaga lenei aso i le faatomulia o le mamalu tele o le atunuu o lo o autovaa mai e tuuina mai fua o faaeleeleaga, ia, po o fofoga taumafa, ia, aua le paia ma le mamalu tele o si o tatou atunuu. Molimau atu i lenei vaega o le taeao, lea ua toe ni nai minute ona ta lea o le itula e 10 i le aso Toonai nei, ua matua faatumulia lava le tatou maketi i Fugalei nei, le mamalu tele o le atunuu o lo o faapena ona autovaa mai le le gata o le itu tau faatoaga i taumafa, ia, aemaise foi pei ona outou silasila mai i le matagofie o teuga o lo o i tua atu o au, o lo o i ai ia lavalava po o laei Samoa ma meataulima, ia o lo o faapena ona sui fifitoi ai lo outou maimoa ma lo outou silasila ia i latou o lo o faapena ona autovaa mai, ia, aua le faatauina o vaega aua foi le gata o le fofoga taumafa o le tatou atunuu, aemaise le tulaga e pei ona i ai manaoga o le aiga i aso faisoo. Ae lelei ona usi mai lo outou maimoa, o lea o le a faasolo atu le tatou mea pueata i le tulaga o le matagofie o fua faaeleeleaga o lo o faapena ona faatauina i totonu o le tatou maketi nei. Ia, o maimoaga Samoa, ia, aemaise foi nei o tatou atunuu o lo o faapena ona alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia, o lo outou maimoa silasila mai, ia, lea ua faapena ona matagofie le tulaga o le tulaga o le tautalo lea o lo o i ai i le taimi nei, ae toe foi ma le paia ma le mamalu tele o si o tatou atunuu lea o lo o faapena ona autovaa mai, ia, o lo o faapena ona auina mai ia fua o faaeleeleaga ia aua le fofoga taumafa o le tatou atunuu i le tulaga matagofie o le talo, ia aemaise foi le tulaga o le luau, ia o popo ma tulaga o mea faapena, le molisaina lea o lo o faapena ona i luga o le laulau, aemaise ia le matagofie o tulaga o aufai ma so o se vaega, lea pei ona outou silasila mai ai, ia o lo o faapena ona maua i nei le tatou maketi lenei i Fugalei i lenei aso Toonai. Ia, o lo o i ai ma mo lo outou maimoa silasila mai i le tulaga e pei ona i ai ia le tulaga lena o pepa tipolo, ia o le tulaga e pei ona i ai ia salutu, ia faaaogaina foi i totonu o tatou maota ma laoa, ia aemaise le tulaga o taga ma fai o lo o faapena ona outou maimoa silasila mai ai. Ia, e lelei se taimi ona faapena lea ona faasolo atu ia le tatou savaliga i totonu o le maketi, ia aua le lo outou maimoa ma lo outou silasila mai i le tulaga matagofie e pei ona outou maimoa ma silasila mai i le tulaga o lo o faapena ona i ai le tulaga matagofie o le tatou maketi o lo o faapena ona tatou silasila mai nei i ai. E lelei ona faaauau mai pea lo outou silasila, ia, o lo o faapena lava ona o le vaega tonu lea o le maketi lea o lo o faapena ona matou faasalalau atu ai, faafesagai lelei lava ma le o lo fale lenei o le Frankie Mall, ia po o le supermarket lenei a Frankie. Ia, lea le pei e toatele i latou e taua foi lea o le vaega pito i tua lea o le maketi lea o lo o faapena ona auina atu ai a tatou faasalalauga i le matagofie o tulaga e pei ona i ai poloka o lo o outou silasila mai i le tulaga o ia ia matagofie o esi, ia e gata foi i lea o maukeni, pepa tamato ma so o se vaega lava o lo o faapena ona outou maimoa ma silasila mai ai. O lo o i ai ma le tatou niu lena, ia, e sili atu lava le fofoga taumafa tatou niu na i lo fagu ia ua agai mai lenei taimi a lelei o le niu lelei e aua le soifua maloloina. Ia, molimau atu le tulaga pei ona i ai nei ua amata ona toe foi mai le tulaga matagofie o le tele o le molisaina. Masalo ia, o le tele lava o le molisaina lea o lo o agai mai ia mai le motu tele i Salafai. Ia o lo o faapena ona outou silasila mai ai. A o lea o le a agai atu i totonu le tatou savaliga i le tulaga matagofie o lo o i ai ia poloka taitasi, ia aua foi lava le maimoaga a si o tatou atunuu. Ia, silasila mai le matagofie o le tulaga o lo o i ai ia laei ia o lo o faapena ona outou maimoa ma silasila mai ai. Fetaui lelei ma le manaoga e pei ona i ai lenei vaitau. E mafai ona e susu mai ia, ma filifili lava le tulaga matagofie o lo o i ai ia laei lenei, ia ma faapena ona faatauina, aemaise lava le tulaga o meaalofa. Ioe, matagofie, e te le maua i se isi lava atunuu le tulaga lea. Ae lelei ona e susu mai ma e afifio mai, ia, ma e silasila foi i le tulaga matagofie lea o lo o i ai ia tatou lavalava nei, lavalava Samoa, uma ona laeiina, ia ma e lelei matagofie, ia atoa ai ma nisi foi o tulaga lea pei ona outou silasila mai ai, e matagofie o tatou lavalava lenei o lo o faapena ona faatauina $10 i le ie lavalava, matagofie o lo o faapena ona tuuina atu, ia aua le tulaga foi lele faiga meaalofa, aemaise nai o tatou uo ma aiga o lo o faapena ona malaga mai i atunuu mamao, ia o lo o faapena ona matagofie le tulaga lena e e faapena ona e filifili ai lava oe a. Silasila mai i le itu atu lena, ia, matagofie le tulaga o poloka na o lo o i ai meataulima, ia lea o lo o faapena ona e maimoa ma silasila mai ai. Le tulaga o le molisai, o lo o faapena ona matua faateleina lava le molisai. Le tasi se nofoaga taulaga lea o lo o faapena i tua atu o le tulaga lea pei ona i ai molisaiga, ia lea o lo o faapena ona i ai le vaega foi lele o tulaga o mea tau teu, aua le faamatagofieina i totonu o malumalu, ia aemaise foi le tele o vaega o lo o faapena ona faamatagofie i tulaga o teu. Ia o le a faasolo atu pea ia le tatou savaliga matagofie lea i ai, ia te maimoa ma silasila mai i le vaega lea pito lea e taua e nisi o le vaega pito i tua o le maketi. Ia, faafesagai lelei lava ma le supamaketi lenei a Frankie Moore, ia o lo o faapena ona auina atu ai a tatou faasalalauga i se taimi, ia po o se isi vaiaso ona o le tatou taimi, faapena ona tatou pai atu lea i le tulaga o lo o i ai ia i le itu tau meamata i luma atu faafesagai ma le auala i le itu i sasae. Ia, o le faapena ona tuuina atu ai se tatou lipoti i lenei taimi, se isi taimi, a le tulaga matagofie ia o tatou ulu o lo o i ai. Maimoa mai le tele o le tulaga o le koko Samoa lea o lo o faapena ona maua i lenei taimi. Ioe, afai o fea lava o lo o faapena ona e maua mai ai tatou faasalalauga, ia, i luga o le tautua ma le auaunaga lenei a le Samoa Entertainment, tulaga matagofie lea i ai o tatou koko Samoa ma lavalava lenei, ia aua lava ia tulaga faamanuiaina. Ia, le maimoa mai lo tatou atunuu, fea lava se tafa o le lalolagi o lo o faapena ona e maimoa ma silasila mai i luga o le tautua lenei o le tatou TV, Samoa Entertainment TV, matagofie o laei lena e te filifili ai lava, matagofie le tulaga foi lele o laei Samoa e mafai ona fai meaalofa ai le toatele, ia aemaise foi, ia, o silasila mai i le tulaga o luga o laulau matagofie o lo o faapena ona faatauina aua ia tulaga e le gata o le tulaga o mea tau vai, a o aemaise foi o le fofoga taumafa o le tatou atunuu. Le paia ma le mamalu o si tatou atunuu lea o lo o faapena ona i ai le nofoaga nei, ia, mo tulaga o le tatou maketi. Aulelei lenei tina pei ona outou silasila mai ai, ia, lea o lo o faapena ona matagofie foi i luga o lana laulau. Malo lava, good morning. Ia, malo lava. Ia, lelei ona maimoa mai pea lo tatou atunuu i le tulaga matagofie na i ai e le gata o luga o laulau. Ioe. Atoatoa lelei lona tapenaga ma tulaga faapena, aemaise le tulaga pei ona outou maimoa ma silasila mai ai. Matagofie o lavalava lena, ia, lea o lo o faapena ona faatauina i le taimi lenei. Silasila mai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, lea o lo o faapena lava ona tatou faagasolo le tatou polokalame ma le asiasiga i totonu o le maketi lenei i Fugalei. Ia, pei ona outou silasila mai le matagofie. Ioe, tulaga matagofie o le esi lenei, aemaise o le faipula, tulaga o autoi ma tulaga o mea faapena. Ia, lea pei ona outou matauina pei ona outou silasila mai i lenei taimi. Ia, lelei ona faasolo mai pea lo outou maimoa ma lo outou silasila. Ioe. Matagofie lau vaavaai atu i tulaga o le koko Samoa lenei, o le koko fou lava. Ioe. Ia, silasila mai i le isi o itu lea, ua matua manaia lava a tulaga le faipula latou ia kama lea lea e masani ona fautua mai le Matagaluega o Soifua Maloloina e taumafa ia taumafamata paleni ia, ia aua le soifua maloloina. Ia, lelei ona faaauau mai pea lo outou silasila i le matagofie o le tulaga o lo o i ai le tatou maketi lenei Fugalei e pei ona outou silasila mai ai. Ia, le la lelei lenei o lo o faapena ona feagai ma tulaga faapena. Ia, le gata le matagofie o luga o laulau, ia aemaise foi le aulelei o le aufaigaluega latou ia, aemaise o i latou o lo o faapena ona feagai ai ma le tulaga o le tapenaina i luga o poloka, ia aua ia le fofoga taumafa o le tatou atunuu ma tulaga manaoga masani e pei ona i ai tulaga o totonu o tatou aiga taitasi. Masalo e le o toe umi se taimi ona faamaea lea o le tatou polokalame e pei ona outou maimoa ma outou silasila mai ai. Ia, o le tulaga o le umala, o maukeni, o tulaga faapena i tai fai. Ia, aemaise la, ia, lelei ona faaauau mai pea lo outou silasila, ia, o lo o faapena ona faagasolo pea le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Le Aso Toonai mulimuli lenei o lenei masina o Aperila, pei ona outou maimoa ma silasila mai ai, lea ua auina tuusao atu a tatou faasalalauga. Ia, matagofie tulaga o le koko Samoa ma tuuga i lea o lo o faatauina le $8, ia, atoa ai ma pepa tipolo lenei matagofie, ia, aua le vaiinu e maua le soifua maloloina e pei ona manaomia e lo tatou atunuu i le tele o taimi ma tele o aso. Ia, ae lelei ona faaauau mai pea le silasila ma le maimoa mai tatou atunuu i tulaga pei ona i ai le tatou ripoti lenei o lo o tuuina atu i le maketi lenei i Fugalei. Masalo e le o toe umi se taimi, ia ona faapena lea ona faamaeaina le tatou polokalame i tulaga matagofie o taupopo lea o lo o outou maimoa ma silasila mai ai. Ia, o lo o faapena ona i ai le mamalu tele o le tatou atunuu o lo o faapena ona tapenaina i lenei taimi. Ia, o le tatou ripoti lena e pei ona outou maimoa ma silasila mai ai, pei ona auina tuusao atu nei i le tatou maketi lenei i Fugalei i le aso Toonai lenei, le aso 29. manatu o le a faapena lava ona tatou mafuta i le tele o aso ma tele o taimi, tuuina atu ia nisi o tatou ripoti i le isi itu ala o le maketi, ia ma outou maimoa mai le tulaga o le mau o le taumafa i le tatou atunuu o lo o faapena ona i ai i Samoa nei. Ia, mai le tautua ma le auaunaga lenei a lau Samoa Entertainment TV, lau tou auaunaga sa avea manuia tafiaga le ia taua manuteleina vaega o lo o totoe. Soifua Samoa.